Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-i muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapacaq ibadetlerimizni, namazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugünki em vaazımıznıñ, em hutbemizniñ mevzusı, milâdiy yañı yılğa kirgende. Ne içün milâdiy yañı yılğa böyle diqqat ayırıla deseñiz, artıq bilemiz ki, bütün dünya keçken asırlarda Avropa ya da Ğarp medeniyeti ağır basqanı içün bu taqvimni qabul ettirdi ve bütün dünya bu taqvim boyunca şimdi yaşamaqta, yani Grigorian hristian taqvimi boyunca bütün dünya yaşay, biz de yaşaymız. Bizim işimiz, tatilimiz, yapqan planlarımız episi ona köre olğanı içün, bu ögümizde turğan bir fakttır ve bu faktqa esaslanaraq biz de ona bir deger kesmek kerekmiz. Milâdiy yañı yılnıñ başlamasınen alâqalı olaraq bazı bir islâm noqta-i nazarından degerlendirilecek yerler bar. Milâdiy hristian taqvimi degenimizde milâd, bu doğum demektir. Yani İsa peyğamberniñ doğumından esaplana, onıñ içün milâdiy taqvim dep aytıla. İşte, milâdiy taqvimniñ başına keldik, bu gece artıq yañı yıl, 2022-nci yıl başlaycaq inşallah. Biz, musulmanlar olaraq, biz dinimizniñ işlerinde, diniy meseleden, noqta-i nazarından bayramlarımıznı, senalarımıznı, başqa şeylerni özümizniñ taqvimge köre yapamız. Yani musulmanlarnıñ özüniñ diniy esaslı olğan taqvimi bar, ona da biz hicriy taqvim dep aytamız, ayğa baqqan. İşte, asılında, Milâdiy bir taqvim degenimizde musulmanlar içün bir şey ifade etmegen bir şeydir o. Yani biz, aytqanımız kibi, diniy meselelerni, mübarek künlerni, aylarnı, orazalarnı, ibadetlerni episini hicriy taqvimge köre yapalar musulmanlar. Amma aytqanımız kibi, bütün dünyada hristian, küneşke baqqan, grigorian degenimiz taqvim ağır basqanı içün, er yerde qullanılğanı içün, bütün musulman memleketlerinde bile qullanıla iş içün. Ve buna köre de ayatımız ona köre de tertip etile. Yani er taraftan bizge tesir etken bir aldır bu. Şimdi milâdiy yañı yılğa kirgende ögümizge eki dane mesele çıqa. Birinci mesele, artta qaldırğanımız şeylerni, artta keçken yıl içinde yapqanlarımıznı degerlendirmek, olarğa qıymet kesmek. Ekincisi de, kelecek 2022-nci yılnı endi köz etmek. Dinimizge köre doğru yaşamaq kibi meseleler aqılımızğa kele ve kelmek kerek de elbet. Asılında baqacaq olsaq, sayğılı cemaat, biz vaqıt içinde yaşaymız. Allahu Teala öyle yarattı ki, bizge ömür berdi, ayat berdi ve biz ayatımıznı belli vaqıt içinde yaşamaqtamız. Yani yapqan areketlerimiz vaqıt içinde deger qazana ve ayatımıznı Allahu Teala vaqıt yarattı, vaqıt içinde yaşaymız, ayatımıznıñ bir qısımıdır bu vaqıt ve Allahu Teala bu vaqıtnı degerlendirmek, bu vaqıttan faydalanmaq, bu vaqıttan maksimum bir şeyler alıp olmaq içün Vaqıtqa bağlı olğan ibadetlerni yerine ketirmek içün Allahu Teala bizlerge bu vaqıtnı, bizge bergen vaqıtnı bölmege ögretti. Belli bir qısımlarğa, künlerge, yani küneşniñ, aynıñ ve yerniñ areketine köre künlerge, aylarğa, ilâve olaraq aftalarğa, yıllarğa, asırlarğa ayırmağa Allahu Teala insanlarğa ögretti. Yani faydalanmaq içün vaqıttan, ona deger biçmek içün, onı añlamaq içün, qayda ve nasıl içün qullanamız ve nege baracaqmız. İşte Allahu Teala vaqıt esabını bizge ögretti, yaşayışımıznı böylece qolaylaştırdı. Ve biz kelecekte yapacaqlarımızğa plan yapa bilemiz. Keçmişte yapqanlarımızğa ise deger biçe bilemiz, yani bir esabat çıqara bilemiz. Neler yaptıq, neler yetiştirdik, neler yetiştirmedik. Eski vaqıtlarda bu daa da müim edi, çünki mevsimlerge köre insanlar saça ediler, biçe ediler, yani bir mahsulat elde ete ediler bağçalardan, tarlalardan ve saire. Yani bütün bular içün taqvim kerektir elbet ve Allahu Teala insanlarğa bunı ögretti. Belli olğan ayet-i kerimede Allahu Teala Tövbe suresiniñ 36-ncı ayetinde böyle buyura, Estaizu billah, İnne iddeteş-şuhuri indallahi ithna aşara şahran. İç şübesiz, Allah qatında aylarnıñ sayısı on ekidir. Yani Allahu Teala vaqıtnı, yıl içinde olğan vaqıtnı 12 parçağa böldi ve aynıñ areketine bağladı ve buna köre de bizge bular ay olğanını ögretti, dep buyurıla şu ayet-i kerimede. Fi kitabillah, Allahnıñ kitabında, qanunlarında öyle yazılğan, Yevme halaqas-semavati vel-ard, Allahu Teala köklerni ve yerni yaratqandan başlap bu böyledir, dey Allahu Teala özü Quran-ı Kerimde. İşte, vaqıt ya da vaqıt içinde olğan bizim ömürimiz, ayatımız Allahu Tealadan berilgen büyük bir nimettir ve emanettir. Yani Allahu Teala bizge bergen er şey bu nimettir ve emanettir, çünki biz imtian dünyasında yaşaymız ve cevabını berecekmiz, vaqtımıznı qayda ve ne yerge masraf ettik, qullandıq. Büyüklerimizniñ böyle güzel bir söz, sözü bar, şu şekilde, Er şey vaqıt masraf etilip elde etile. Vaqıtnı er şeyiñni berseñ de elde etemezsiñ, dep buyuralar, aytalar. Yani güzel bir qayddır bu. Bir de bir şey qazanmaq içün, ilim ögrenmek içün, para qazanmaq içün, ev qurmaq içün, bala östürmek içün, terbiye etmek içün vaqıt kerek, vaqıt ayırmaq kerek. Amma vaqıt almağa isteyim deseñ, neni berseñ ber, vaqıt qazanıp olamazsıñ, o senden endi ketti. İşte, vaqıtnıñ degerini biz böylece añlaymız, vaqıt kete bizden ve bizim ömürimiz ne vaqıt bitecegi o da belli degil ve oña köre de vaqıtımızğa güzelce qıymet kesmek kerekmiz, yapqan işlerimizni planlaştırmaq kerekmiz ki, maqsatlarımızğa yetişeyik, faydalı işlernen toldurayıq bizim ayatımıznı. Boş keçirmemek kerekmiz yani. Zaten Allahu Teala Quran-ı Kerimde bunı emir ete. İnşirah suresiniñ yedinci, sekizinci ayet-i kerimelerinde Allahu Teala böyle buyura. Estaizu billah. Fe izâ faragte fansab. Boş qalğanıñ vaqıt, yani boşağanıñ vaqıt, bir şeynen oğraşmağa başla, bir şeyge yapış. Ve ilâ rabbike farğab, ve Rabbiñe yönel, dey Allahu Teala. Yani hayırlı bir şey yap ve eñ, eñ hayırlısı ise Allahu Teala'ğa yönelmek, Allahu Teala içün hayırlı bir iş yapmaq ki, savap qazanmaq içün. Quran-ı Kerimde Asr suresi bar. Asr sözü, bilgenimiz kibi, vaqıt manasındadır. Asr em de ekindi vaqtı manasında, asr em de yüzyıl manasında, em de büyük bir vaqıt tilimi manasında qullanıla. Ve Yüce Rabbimiz bu surede böyle buyura, Vel asr, vaqıtqa yemin olsun, vaqıtqa ant olsun, dey. Diqqatımıznı çeke vaqıtnıñ degerine ve soñra ayta, İnnel insane lefî husr, iç şübesiz insan ziyan içindedir. Vaqıtqa diqqat etmegeni içün ziyan içindedir. İllellezîne âmenû ve amilü's-sâlihâti ve tevâsav bil-haqqi ve tevâsav bis-sabr. Amma iman etip, güzel ameller işlegenler, dinni kütken kimseler, Bir-birine aqiqatnı ve bir-birine sabırnı tevsiye etkenler ziyanda degiller, olardan başqa, dey Allahu Teala. Yani, iman etsek, hayırlı işler becersek, bir-birimizge yardım etsek, aqiqatnı ve sabırnı tevsiye etsek, bular episi faydalı işler ve bizni ziyanğa degil de, qurtulışqa iriştirecek. Elbette, 2021 yılnı arqada qaldıramız. Bizim ayatımız. bu taqvim, milâdiy taqvim boyunca olğanı içün, bizge qolay bir yıl içinde yapqanlarımızğa esap bermege. Yani Allahu Teala tarafından yaratılğan bir sebeptir bu, tüşünmek içün. Bir yılnı biz nasıl keçirdik? Öz-özümizni esapqa çekmek kerekmiz, özümizge esabat bermek kerekmiz. Çünki biz keçmişte olğanlarğa qıymet kesmesek, kelecekte aynı hatalar yapa bilirmiz ya da aynı fırsatlarnı qaçırıp olurmız. Qolumızğa kelgen güzel imkânlardan faydalanıp olamaycaqmız belki de. Ve oña köre de, elbet, Biz bir yıl içinde yapqanlarımıznı bir közden keçirmege tırışmaq kerekmiz. Asılında bunıñ pek büyük faydası bar ve dinimiz bizge bunı ögrete. Er bir vaqıt tiliminiñ soñunda bir tüşünmek, mına bu qadar vaqıt keçti, men neler yaptım, nelerge iriştim, doğru oldımmı, olmadımmı, bularnı tüşünmek. Er kün soñunda, afta soñunda, ay soñunda, yıl soñunda, nasıl olsa olsun, yani. Yani er vaqıt bunı yapmağa mümkün ve mıtlaq bunı 31 dekabrde oturıp tüşünmek degen fikir de yañlıştır elbet. Amma bu bir sebeptir, bizge, bizni hatırla, bizge yaşayışımıznı tertipke ketirmek içün, bizge doğru yolğa turmaq içün bir fırsattır yani, hatırlatacaq bir vesiledir. İşte, Eñ müimi olğan, yañı yılda tüşünmek degil, 31 dekabrde ya da birinci yanvar kelgende bularnı tüşünmek degil de, eñ müimi, netice çıqarmaq, esap etmek, yani bularğa diqqat ayırmaq. Şu yıl içinde yapqan ibadetlerimiz Nasıl derecede oldı? Biz Allahu Teala bizge emir etken farzlarnı yerine ketirip oldıqmı? Yoqsa evelki yıllarğa baqqanda daa ziyade namaz qaçırdıqmı? Daa ziyade oraza qaçırdıqmı? Ya da ne qadar biz nafile ibadetler, özümizden ibadet ettik Allahqa yaqınlaşmaq içün? Biz bilemiz ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meşhur hadisinde dey ki, Müminler, musulmanlar nafile özünden borcu olğanı içün degil de, özü istegeni içün yapqan ibadetlernen Allahqa yaqınlaşa. İşte, Allahqa yaqınlaşmaq içün men ne yaptım, dep tüşünmek kerekmiz, elbet. Bu keçken vaqıt tilimi içinde, keçken yıl içinde ne qadar men günahlardan uzaq tura bildim, turıp oldım? Günah yaptımmı, yapmadımmı, ne yapayım kirmemek içün? Bunıñ aqqında tüşünmek, tefekkür etmek. Areketlerimiz doğrumı? Sözlerimiz doğrumı? Biz özümizni, balalarımıznı, qorantamıznı baqmaq içün, halqımıznıñ, milletimizniñ müessiselerini, camilerni, medreselerni, belki, Bala bağçalarını, mekteplerni ayaqta tutmaq içün bir şeyler yaptıqmı, olarğa yardım ettikmi? Mına bularnı tüşünmek. Ve bularnı qazanğanda elâldan qazandıqmı, elâldan berdikmi dep tüşünmek kerekmiz, elbet. Bu yıl içinde biz, musulman olsun ya da olmasın, insanlarnıñ göñüllerini qırdıqmı, qırmadıqmı? Ya da insanlarnıñ göñüllerini aldıqmı, almadıqmı, bunıñ aqqında tüşünmeli, elbet. Ve rutina içinde, işimiz içinde, er vaqıt tekrar olğan böyle areketlerimiz içinde, bu yaşağanımız informatsiya asrında biz yaqınlarımızğa, Apayımızğa, ömür arqadaşımızğa, balalarımızğa, anamızğa, babamızğa, soylarımızğa, qomşularımızğa, musulman dostlarımızğa ya da musulman olmağan dostlarımızğa ne qadar diqqat ayırıp oldıq? Ne qadar, meselâ, soylarımıznı barıp ziyaret ettik, bizde emegi keçken soylarımıznıñ? Ne qadar ana-babamıznı ziyaret ettik, olarnıñ duasını aldıq? Bularnı, elbette, elbette tüşünmek kerekmiz. Ve bunı da qayd etmek kerek, sayğılı cemaat, bunı qayd etip keçeyik, inşallah. Bütün dünyada, bütün dünyada degende, bir çoq dünya ülkesinde, şu cümleden bizim ülkemizde, yani Rusiye Federatsiyasında, Rossiyada miladiy yılbaşı ve ondan soñraki bazı künler bu bayramlardır, resmiy bayramlar, devlet tarafından qayd etilgen ve oña köre de. İşte, tatil künleri berilgen, ya da andan ya da mından bizge tesir etken künlerdir. Bu künlerde biz özlerimizni nasıl alıp barmaq kerekmiz, mına buna baqmaq kerekmiz, elbet. Eñ evelâ bunı qayd etmek kerek ki, musulman içün Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ sünnetinde olğanlarğa biz qulaq asamız, qulaq asmaq kerekmiz. Ve oña köre de din tarafından baqacaq olsaq, bizim belli bayramlarımız bellidir. Oraza bayram, Qurban bayram, soñra afta içindeki, meselâ, Cuma kibi künümiz bar, onı bayram olaraq esap etmek mümkün. Ve başqa bayramlarnı biz özümiz içün bayram olaraq qabul etmeymiz, çünki bizim medeniyetimizden ve dinimizden bir şey degildir o, elbet. Hususan bu yıl başında olğan bayramlar, yani Yañı yıl olsun, daa soñra hristianlarnıñ bir sürü bayramları bar. Bizim bayramlarımız belli, elbet. Biz Bayram olaraq bularnı qayd etmeymiz, amma öyle ya da böyle bunıñ içinde olamız, çünki biz bu devlette yaşaymız. Ve bizim qomşularımız, belki dostlarımız, belki yaqınlarımız, beraber çalışqanlarımız, tanışlarımız, olar bu bayramlarnı qayd eteler. Ve oña köre de biz özümiz qayd etmeymiz, haramlardan uzaq olamız mümkün olğanı qadar, amma başqa kimselerniñ de böyle qaralamağa da aqqımız yoqtır. Yani siz doğru yapmaysıñız ve saire, ve saire. Yani bunı güzel şeklinde añlatmaq kerekmiz. Bunıñ aqqında men bir qaç söz daa aytacağım inşallah. Haramlar meselesine keldik, sayğılı cemaat. Yazıq ki, Yañı yıl ve ondan soñraki bayramlarda, hristianlarnıñ bayramlarında bazı musulman içün musulmanlarnıñ haram etkenlerini köremiz. Günah olğan areketlerni yapqanlarını köremiz. Ve olarğa men bir toqunıp qısqadan keçmege ister edim, elbet. Eñ evelâ, bu bayramlarnen alâqalı olaraq böyle Sanki masaldan kelgen bir şeyler añlatıla ve biz, inanmasaq da, balalarımızğa işandıramız, böyle Ayaz dede, Ded Moroz kibi meselelerni, olarnıñ bizge bir fayda ketirecegini ve saire. Bunı eki taraftan biz degerlendirmek kerekmiz. Birinci, şirk degen şey bar, sayğılı cemaat, yani biz, musulmanlar olaraq, er şeyniñ Ayaz dededen degil de, Allahtan kelgenine işanamız. Dua etmege kerek olsa, musulman ancaq Allahqa dua eter. Bu dünyada bir şey istemege kerek olsa, ana-babasından, yaqınlarından ister. Böyle mifologическiy personajlardan istemez, elbet. Zaten biz bilemiz, mına eki ayet-i kerimede, Fatiha suresinde namaz qılğanda er vaqıt aytamız. Estaizu billah, beşinci ayet-i kerimesinde, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allahım, biz ancaq Saña qulluq etemiz, ancaq Saña ibadet etemiz ve ancaq Senden soraymız, deymiz. Musulman ancaq Allahtan sorar. Başqa iç bir şeyden soramaz, çünki sorasa ya da ümüt etse başqa bir yerden yardımnı, o şirk olur, dinden çıqarğan bir aldır. Aman peşmanlıq bildirip, yani caillikten olsa da bunıñ yañlış olğanını ögretmek kerekmiz. Nisa suresiniñ 48-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnnallaha la yağfiru en yuşraka bihi. Allahu Teala oña şirk etmekni bağışlamay. Allahtan ğayrı bir kimseden soramaqnı bağışlamay. Eñ büyük günah olaraq bunı bildire. Allahqa inanmamaq Ve er şeyni bergen Allahnı inkâr etip, başqasından soramaq ki, başqası bizge bir şey beralmaz. Ve devamında Allahu Teala buyura, Ve yağfiru ma dune zalik. Bundan sonrasını ise, bundan ğayrı şeylerni bağışlay, dey Allahu Teala. Limen yaşa, kimler, kimge istese, kimler içün istese, onı olarnıñ bağışlar, dey Allahu Teala, başqa günahlarnı. Amma bu günahnı, şirk günahını bağışlamay, dep buyura. Ve ma yüşrik billah, kim Allahqa şirk ortaq qoşsa, faqad iftara ismen azima, o, büyük bir günah yapqan ola, büyük bir iftira yapqan ola. Er şeyni Allahtan alıp, başqasına teşekkür ete, meselâ. Bu pek büyük bir nankörlüktir. Elbet, bazı musulman degen kimseler aytarlar, men bu şeylerge inanmayım, men Ded Moroz, Ayaz dede öyle şeylerge men inanmayım zaten. Ya ne içün biz balalarımıznı inandıramız aysa böyle şeylerge? Balalarımızğa. ögretemiz bu şeylerni. Bu yañlış şeylerdir. Yañlış şey olmaqnen beraber bu yalandır. Yani, bese-belli, bir insan, men buna inanmayım dese, balasına aytsa, mına saña Ayaz dededen kelgen dese, yalan aytqan ola. Dinimiz boyunca ise, yalan aytmaq büyük bir günahtır. Aqiqat er vaqıt aytılmalı. Kiçkene balalarımızğa bile aqiqatnı er vaqıt aytmaq kerekmiz biz. Quran-ı Kerimde Zariyat suresiniñ onuncı, on birinci ayet-i kerimelerinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Qutilel harrasun, ellezine hum fi gamratin sahun. O yalancılar barmı, olar yoq olsunlar, yani olar öldürilsinler, yoq olsunlar manasında buyura Allahu Teala. Olar caillikleri sebebinden ne yapqanlarını añlamaylar, añlamaylar, bilmeyler, dey. Yani, ufaq bir şey dep tüşüneler, balasını böyle aldatıp, amma aslında bu büyük bir günahtır, sayğılı cemaat. Ona köre bundan uzaq olmaq kerekmiz. Yapılğan eki büyük günah, ekinci büyük günah bu içki içilmesi. Dinimizge köre insannıñ aqılını alıp ketken ve insanlıqtan çıqarğan, insanı insan yapqan onıñ aqılıdır ve vicdanıdır. Bir kimse içse, aqılı da, vicdanı da yoq olıp kete, insanlıqtan çıqa bir insan. Yani insan artıq degil içkenden soñ. Yapqanlarını kontrol etmey. Atta ata-dedelerimizniñ sözü bar, sarhoştan deli qaçqan, deyler. Yani deli insanlar bile sarhoş daa beter olğanını bilip ondan qaçalar. Ve ona köre de elbette içkili şeyler olayatır, meclisler olayatır, bular episi dinimiz boyunca yasaqtır. Biz bunı qabul etip bundan uzaq olmaq kerekmiz. Maide suresinde buyurıla, içkiniñ, azart oyunlarınıñ ve saireniñ haram olğanı aqqında. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, ise hadisniñ birisinde lânet etti, hamırnıñ özüni, yani içkiniñ özüni, insannıñ aqılını alıp ketken şeyniñ özüni lânet etti. Ondan soñra içkini içkenni, içkeni qıyğanı, qoyğanı, yani tökkenni, içmek içün bergenni. Kim içkini satsa, kim içkini alsa, kim içkini yapsa ve kim içün içki yapılğan olsa, ve kim içkini taşığan olsa, ve kimler içün içki taşılğan olsa, olarnıñ episini Peyğamberimiz lânet etken edi. Çünki olar büyük bir günah içün yol açalar. Biz bilemiz, Peyğamberimizniñ ve sahabelerniñ sözleri bar o manada ki, içki yamanlıqlarnıñ anahtarıdır ya da anasıdır keçe bazı rivayetlerde. Ona köre, elbette, içkiden uzaq olmalı. Yapılğan üçünci büyük günah bu künlerde bu zinadır. Zina, sadece er kişiniñ qadınnen beraber evliligi olmadan, nikâhsız yatıp turması degil. Buna alıp barğan yollarğa da biz zina aytamız. Yani beraber qalmaq, şaqalaşıp külüşmek, böyle flirt yapmaq ve saire, bir-birine toqunmaq, türlü laflar aytmaq, bular episi zinağa kire. Ve ona köre de Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, İsra suresiniñ 32-nci ayet-i kerimesinde, Ve la taqrabu zina, zinağa, yani nikâhsız munasebetke yaqınlaşmañız dey, yapmañız deymi Allahu Teala, yaqınlaşmañız dey. Ona alıp barğan er şeyni, flirtni, böyle külüşli sözlerni bile yapmañız, sizge ait olmağan qadınlarnen ya da er kişilernen. İnnehu kâne fâhişeten ve sâe sebîlâ. İç şübesiz, zina, bu büyük bir edepsizliktir ve pek yaramay bir yoldır, dep buyura. Zinağa, zinağa alıp barğan bütün işler de, Zinağa alıp barğan yol, yolda olğan, yapılğan er şey de dinimiz boyunca yasaqtır. Bu, beraberce oturışmaq, aytqanımız kibi, flirt yapmaq ya da, meselâ, er kişilerniñ ya da qadınlarnıñ, qızlarnıñ avret yerlerini açması bile. Yani biz bilemiz, toplanğanda er kes dülber-dülber kiyine. Neçündir, er kişiler kiyine yahşı etip, qadınlar ise soyunıp bara, yani bir merasim, bir şey olsa. Yani zemaneniñ ahlâqı böyle bozuldı, pek taacipli bir aldır, elbet, bunı böyle baqacaq olsaq. Biz ise. Uzaq olmaq kerekmiz. Bileyik ki, cinayetlerniñ, yani insannıñ aqqına kirmeler, böyle yapılğan, işte, birisini öldürmek, qırsızlamaq, yaramay şeyler yapmaq, davalar, kötekler ve saire neden çıqa? Birincisi içkiden, ekincisi zina yapmaq yolunda olğan insanlardan, yani qadınlar, qadınlardan sebep, bir qadınğa, işte, yaqınlaşqanları içün. Ona köre de bulardan uzaq olmaq kerekmiz. Ve yapılğan dörtünci büyük bir günah, onı da qısqadan aytıp keçeyik, bu israf. Sayğılı cemaat-ı müslimin, yañı yıl kelgende Millionlarnen terekler kesile, evlerge ketirile, soñra bir qaç künden soñra atıla. Şimdi biz aytamız, mına dünyanıñ klimatı deñişe, yaqında endi bir yarım gradusqa köterildi. Yani yaqında daa da fena olacaq, qasırğalar, tufanlar, bilmeyim, ştormlar olacaq. Türlü-türlü şeyler olması mümkün. Ne içün? Çünki biz mına tereklerni yoq etip ketemiz. Bir gece içün ne qadar terekler kesilip kete. Bunen beraber, aşacaqta, içimlikte çoq şeyler yapıla da, soñra aşalmadan taşlana kete. Endi men haram şeylerge masraflarnı aytmayım. Türlü ışıqlarğa, feyerverklerge, türlü-türlü faydasız eglencilerge ne qadar şeyler israf etile. Bunen ne qadar faydalı işler de becermek mümkün, mümkün edi, elbet. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, ezan da ayttıq, oqula. Elbette, çoq şeyler daa aytmaq mümkün bu meselede. Amma qısqadan Quran-ı Kerimden bir ayet oqup bitirmege isteyim. Yüce Rabbimiz Haşr suresiniñ on sekizinci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyuhellezine amanu, ey iman etken kimseler, İttaqullah, Allahtan qorquñız, Allahnıñ razılığına yetmemekten qorquñız. Veltanzur nefsun ma qaddemet liğad, ve er bir nefis yarınğa ne azırlağanına bir baqsın, yarın içün neni azırladı ahiretke Allahnıñ qatında turacağında. Vettaqullah, Allahtan qorquñız, innallaha habirun bima ta'malun, iç şübesiz, Allah bütün yapqanlarıñızdan haberdardır. Ona köre, dinimizge yaşamağa tırışayıq, başqalarğa güzel üslüpnen bunı añlatayıq, bastırmayıq, bu olmaz dinimizge köre dep, çünki böyle eger yapsaq, insanlar belki dinden daa da uzaqlaşır. Yahşı, güzelce añlatayıq. Bu sefer añlamasalar, kelecek sefer añlarlar, inşallah. Eger Yüce Rabbimiz yüreklerini açsa, işte Yüce Rabbimiz er birimizniñ yüregimizni İslâm içün açsın, musulmanca yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip etsin. Amin.